Sekretaria Estadu Igualdade realiza Fórum Diálogu ne'ebé ho tema Sai Kampiaun ba Igualdade Jéneru iha Suku ba autoridade lokál hamutuk 452. Fórum Diálogu ne'e realiza iha salaun Oka Haslaran Dili, kinta-feira loron 18 fulan Jullu tinan ne'e. Sekretária Estadu Igualdade Elvina de Souza Carvalho hateten, xefe suku sira iha knaar importante tebes, hodi fasilita no transmite informasaun ba iha komunidade hotu, liuliu ba feto no labarik feto sira, kona-ba oinsá mak valoriza no respeita direitu feto no mane, inklui mós komunidade LGBTQ sira. Portantu, autoridade lokál sira mak sai hanesan kampiaun ba igualdade jéneru, no sira-ne'e mak sei indika an hahú husi inísiu ho atividade sira, hanesan prevene violénsia doméstika kontra feto, inklui haree mós ba programa sira kona-ba igualdade jéneru nian. Hanesan xefe suku ka autoridade lokál, ita-boot sira iha knaar importante atu fasilita no transmite informasaun sira ba mudansa iha komunidade nia laran. Ita-boot sira mak sei kria inisiativa ba mudansa norma sosiál pozitivu sira ne'ebé valoriza feto no labarik feto, valoriza no respeita direitu feto no mane, valoriza oportunidade hanesan entre feto no mane iha suku laran, valoriza tratamentu ne'ebé hanesan ba ema hotu, feto, mane, ema ho defisiénsia, no komunidade LGBT, hodi hetan oportunidade hanesan iha suku laran. Ho hanoin hirak-ne'e maka Sekretáriu Estadu Igualdade hanaran ita-boot sira hanesan kampiaun ba igualdade. Dala ida tan ha'u repete, Sekretáriu Estadu Igualdade hanaran ita-boot sira, ho orgullu hanaran ita-boot sira kampiaun ba igualdade jéneru. Ne'ebé sai kampiaun ba igualdade jéneru, sei dedika an atu inisia atividade sira hodi harahun barreira ne'ebé terelete feto sira-nia oportunidade, dezafia estereótipu jéneru, no kria inisiativa ba hasa'e partisipasaun feto iha polítika no hakbiit ekonomia feto rurál. Fórum Diálogu ida-ne'e mós atu rekoñese kontribuisaun ita-boot sira-nian iha harii pás iha komunidade nia laran. Knaar importante ne'ebé maka ita-boot sira iha atu rona iha Lei Suku númeru 9/2016, númeru 23, kona-ba kompeténsia xefe suku nian atu kria mekanizmu prevensaun violénsia doméstika, no kria inisiativa sira ba protesaun no kampaña, no akompaña vítima sira. Iha parte seluk, Lei Kontra Violénsia Doméstika mós fó oportunidade ba xefe suku no xefe aldeia sira atu fahe informasaun kona-ba lei ne'e. Iha Planu Asaun Nasionál Kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru 2022-2032 mós sita ita-boot sira-nia knaar iha prevensaun violénsia bazeia ba jéneru iha suku, no fó responsabilidade ba Ministériu Administrasaun Estatál atu hasa'e kapasidade autoridade lokál liuhusi formasaun no kapasitasaun oioin. Maske númeru partisipasaun feto iha suku sei ki'ik husi totál 452, maibé sei iha nafatin enkoraja xefe suku sira atu kria inisiativa oioin atu hasa'e númeru partisipasaun feto iha dezenvolvimentu lokál. Envolve feto sira iha enkontru suku nian, no fó oportunidade ba sira atu hato'o sira-nia lian no hanoin sira iha dezenvolvimentu suku nian. Bainhira feto hetan partisipasaun másimu iha prosesu foti desizaun, maka esperiénsia no nesesidades feto no labarik feto sira sei hetan konsiderasaun ne'ebé aas, no sei fó impaktu pozitivu atu hadi'a polítika sira ne'ebé iha, hodi fó oportunidade ba reprezentasaun inkluzivu iha polítika sira, no sei benefisia povu tomak. Enkuantu Sekretária Estadu Asuntu Toponímia Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias hateten, sai kampiaun ba iha igualdade jéneru hanesan mós lisaun ida husi nonu governu, ne'ebé sei servisu maka'as hodi atinje igualdade jéneru iha nivel lokál no mós nasionál. Sai hanesan kampiaun tuir tema ne'ebé mak hakerek iha banner ba igualdade jéneru iha suku. Hanesan lisaun ida husi nonu governu nian ba kontribuisaun Maka'as atu habiit igualdade jéneru iha nivel lokál, no hasa'e reprezentasaun feto iha dezenvolvimentu iha nivel suku sira hotu. Wainhira ita haree ba objetivu fórum ida-ne'e, iha pontu importante tolu nakait ba dezenvolvimentu Ministériu Administrasaun Estatál, MAE, liuhusi autoridade lokál iha nivel tomak. Objetivu primeiru, enkoraja no fasilita diskusaun hodi dezafia barreira sira ne'ebé diskrimina no promove transformasaun ba igualdade no hasa'e reprezentasaun feto iha dezenvolvimentu suku nian. Bazeia ba objetivu primeiru, ita sei analiza barreira oioin ne'ebé diskrimina feto iha nivel suku. Barreira sira-ne'e bele inklui norma kulturál ne'ebé la justu. Por ezemplu, feto sira falta asesu ba edukasaun no rekursu ekonómiku, no feto sira-nia partisipasaun ne'ebé limitadu ba prosesu foti desizaun públiku. Prezensa no governu lori transformasaun ba igualdade jéneru liuhusi fasilita diálogu nakonu ho konstrutivu. Diskusaun ida-ne'e hanesan oportunidade ida ba ita hotu atu halibur hanoin hodi buka solusaun sira no mós pasu konkretu sira hodi garante katak membru sosiedade ida-idak la haree ba jéneru iha oportunidade hanesan atu kontribui ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e liuhusi nivel suku nian. Ita hotu rekoñese katak mudansa ne'e labele mosu hanesan milagre mai, tenke liuhusi prosesu ida ne'ebé presiza kompromisu, reziliénsia, sustentabilidade no kolaborasaun entre governu, sosiedade sivíl no autoridade lokál sira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.